bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna, 6 di november, ami ta Janrey Dirks. Y ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, awor cu a nombra director nobo pa Arubahuis, lo pone enfasis primordialmente riba e maneho nobo mas structural pa Arubahuis. Ademas, durante e reunion den Parlamento a trata e topico di gangnan na scol cu tin gran parti di e poblacion bastante preocupa y kico pro haci pa soluciona esaki. Tambe, Marcha Pro Famia versus Marcha pa Igualdad. Un ta pidi pa nucleo familiar y e otro ta pidi pa un famia diversifica. Ademas, Aruba Fashion Week a culmina cu tres anochi dorna cu moda y creatividad di diseñadornan local y internacional. Tambe den deporte, beisbòl ta bèk na Aruba durante e apertura di e Winter League 2023 organisá pa Proline Baseball Aruba. I den internashonal, Sekretario di Estado di Merka ta bishitando paisnan den serkania di Israel i Gaza pa mira kon pa fortifiká esfuersonan pa pone un paro n'e guera i kon pa unifiká pa yuda ku rekonstrukshon di ámbos pais. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Durante konferensia di prensa di gobièrnu, Promé Minister Evelyn Wever-Croes a anunsiá ku Arubahuis lo tin su direktor nobo pa kumienso di desèmber 2023, ku a keda den persona di Joseline Croes. Promé Minister ta splika kon prosedura a kana p'e nombrashon di e direktor nobo pa e institushon. E nombramentu di señora Joseline Cruz tabata ta un vakatura pa e funshon no di direktor nobo aki ku a wòrdu publiká na yüni aña pasá, 2022. Ta un momento ku pa promé bia den historia di nos pais den kuadro di integridat nos gobièrnu a disidí ku nos no ta hasié un nombrashon polítiko pa e funshon aki sino nos ta habri e vakatura pa kandidatonan por solisitá. Te ku awó, e direktor di Arubahuis ta wòrdu apuntá pa e gobièrnu nobo i e tau ta sinta einan pa e periodo di gobernashon. Sinembargo, nos ta di opinion ku pa por sirbi e mishon i e vishon di Arubahuis mihó, bo mester tin un direktora òf un direktor ku no ta dependé di ken ta den gobièrnu pa e ta einan, sino por tin unu un persona struktural ku ta einan. I pa e vakatura aki 23 persona a solisitá. A base di e kriterianan ku e komishon a establesé, a eskohé tres kandidato i na fin di sèptèmber di aña 2022 a tene un entrevista ku kada un di nan i a base di esei i mas tèstnan ku a wòrdu hasí a a konsiderá e komishon aki a konsiderá señora Joseline Cruz, Joseline Barroso Cruz mi mester bisa, komo e mihor kandidato pa e funshon di direktor. E ta e persona ku su perfil a kuadra mas ku lokual nos ta buskando den e funshon di direktor i e mes tabata hopi konvinsente durante e entrevista a sa di konbensé e komishon ku e ta e mihó kandidato pa okupá e funshon awor akinan di direktor di Arubahuis. Despues di esei mester a hasi algun otro tèst òf fase mas, un di nan ta e E investigashon di Veiligheidsdienst, VDA, esaki resientemente tambe a sali positivo i awor aki nanan señora Cruz ta kla pa asumí e posishon aki entrante un di desèmber próksimo. Señora Joseline Cruz ta e aktual minister plenipotensiario pa Aruba na Washington. Durante di su el a bai Washington na sèptèmber di 2018. I durante di e sinku añanan aki, el a traha hopi duru den promové i krea oportunidatnan pa Aruba i pa arubianonan ku partnernan na Merka, akinan riba terenonan ekonómiko, di inovashon, kultural, enseñansa i tambe área diplomátiko. Un di su metanan prinsipal ta pa pèrkurá ku Aruba ta fortifiká lasonan ku Merka i ku Kanada i pa nos saka mas probecho posibel di esei. Promé ku el a bai Washington e tabata Chief of Staff di Minister di Hustisia i promé ku esei e tabata tin su propio ofisina di abogado. Arubahuis ta konta ku un grupo di personanan dediká pa hiba Aruba padilanti desde Hulanda i mi kier gradisí kada un di nan pa e trabou grandi ku nan ta hasi ayanan na Arubahuis. Awor nos por konsentrá riba e sinku pilarnan di prioridat ku Arubahuis a stipulá pa nos mes. Nan ta. Prioridat ku nos hendenan. Pues akinan nos ta papiando di studiantenan Arubiano cu ta bay biba na Hulanda of otronan cu ta bay traha na Hulanda of Arubianonan cu ta na Hulanda pa motibo medico. Nos hendenan. Esey ta prioridad number un. E di dos ta e tarea den Gobierno di Reino. Pasobra Aruba tin un rol pa hunga den Gobierno di Reino y Arubahuis ta bay yuda nos cu esey. E di tres ta e tarea den Union Europeo. Pasobra eynan tambe nos tin un rol pa hunga y Arubahuis ta esun cu ta yuda nos cu e tarea aki. E di cuatro ta cooperacion cu institutonan Hulandes. Kinan nos papiano di gemeente, di provincies, di otro institutonan, di hogescholen, di universidadnan, di e sector comercial. Tur e diferente institutonan cu mas cu mas cooperacion por trece mas oportunidad pa Aruba y pa nos hendenan. Y e di cinco, cooperacion cu embahadanan. Con cu bay bin, e ta nos representacion ayanan na Hulanda y na Europa y e cooperacion cu embahadanan tambe ta hopi importante. Tambe Prome Minister a indica cu djaweps awor, 9 di november, Prinses Beatriz lo bishita Aruba bou di invitacion di Dutch Caribbean Nature Alliance. E agenda pa e dia aki ta inclui bishita na Telefon pa Hubentud como tambe un speeltuin. Y tambe lo participa na e congreso di DCNA cu lo tuma lugar na Universidad di Aruba. Prome Minister ta elabora mas. E siman aki Aruba ta wòrdu honrá ku bishita di Prinses Beatrix. Prinses Beatrix ta biniendo Aruba djaweps dia nuebe di novèmber i e ta keda i dia dies di novèmber, djabièrnè dia dies ya kaba e ta sigui. E ta biniendo riba invitashon di Dutch Caribbean Nature Alliance, DCNA. DCNA ta bai huntu ku Prinses Beatrix na diferente islanan den Karibe. I djaweps mainta nan ta yega Aruba i e tin un agenda ku e ta bai bishitá Telefon pa Hubentut, e ta bai bishitá un speeltuin, esei ta riba su propio inisiativa, e ke weta kon esakinan ta bai. I djabièrnè lo tin un kongreso di DCNA na universidat kaminda ku e lo ta tambe. E bishita di Prinses Beatrix lo no ta manera e bishita ofisial di Rei Willem-Alexander, Reina Máxima i Prinses Amalia e aña aki. E ta un e ta un bishita mas chikito, mas bo bisa íntimo, riba invitashon di DCNA. Nos ta honrá ku e bishita aki nana di Prinses Beatrix i klaro nos lo t'ei pa salud'é tambe den nòmber di henter e pueblo di Aruba. Un djis aki nos ta mustra bo e yegada di Su Altesa Real Prinses Beatriz su yegada nos hermana isla Kòrsou. I awe na Parlamento di Aruba trata diferente temanan di importancia cu enfoke riba e cambionan den ley pa loke ta e fondo pa combati criminalidad. Despues di reunion, nos di Telenoticia a acerca Minister di Husticia y Asuntonan Social, Rocco Chong, pa asina aki conversa riba un tema cu ta causa preocupacion den nos comunidad, Esta e problema di gang. E problema di gang por tin efectonan negativo ariba diferente areanan den nos comunidad, pero na e momentonan aki e ta afecta nos scolnan di Aruba, specialmente EPB. Minister Rocco Chong ta amplia un poco ariba e problematica aki y e plannan pa e solucion. Nos a wòrdu aserká dor di kolega minister di Enseñansa, señor Cruz, riba e temátika aki, pasobra tin algun preokupashon spesífikamente pa loke ta trata EPB. Anto nos a reuní ku ful e leiding di EPB, e bestuur pa loke ta e tópiko aki. Mi mester bisa mi ta wak bèk riba un reunion hopi positivo kaminda nos a traha palabrashonnan tambe. Palabrashonnan pa yega na solushonnan a largo plaso pero tambe mesora. Despues di e reunion ku nos tabata tin, m'a komprondé ku e bestuur a reuní tambe ku korpschef, pero no ku korpschef so, tambe ku e persona enkargá ku e parti di bariozorg pa e áreanan ei i nan a traha palabrashonnan konkreto kon por bai mitigá esaki. Mi mester bisa si ku loke e bestuur mester trese padilanti ta un grupo chikito na e skol ta percura pa e molester aki y pa practicamente duna e scol un mal nomber tambe, esaki obviamente ta di lamenta, pero e tin nos atencion y a corto plazo nos a traha palabracionnan en todo caso pa aumenta vigilancia, pero tambe pa atende na un manera mas duradero ora algo sosode y na mes momento tambe pa largo plazo tambe tin palabracionnan awor asi con nos por eleva e seguridad no solamente pa e alumnonan pero tambe pa e maestronan. Mi mester bisa cu Den e reunion e konseheronan pa loke ta e parti maneho di parti soshal tambe tabata presente. Mi mester bisa nos tin diferente plataformanan ku ta atendé ku esaki na un manera preventivo pero tambe na un manera represivo pa di e forma ei bo por yega na solushonnan duradero. Veiligheidshuis por ehèmpel ta un ehèmpel bibo di esaki kaminda e tipo di kasonan aki ta wòrdu besproken. Ta yega tambe na un plan van aanpak kon ta bai atendé. no ku e mucha solamente pero ku ful e sistema, modo di bisa e systeem, dus famia, omgeving, pa bo por yega na solushonnan duradero. Pero di otro banda tambe Veilige Barrios ta un proyekto ku ta dunando su frutanan den kolaborashon ku sede, tin hopi mas aktividatnan ta wòrdu brindá pa di e forma ei bo bo por perkurá pa e muchanan aki tin otro kosnan di hasi i no afiliá nan mes na gruponan di amigu i ya kometé aktonan ku despues nan mes lo lamentá. Den nos sekshon di suseso, djasabra anochi a surgi un pelea na playa i un hòmber a keda heridá ku arma blanko. Tambe djadumingu anochi un hòmber a yega sentro di hustisia kompletamente na sanger despues ku un grupo di hòmber a bringa kuné. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biezen tin e siguiente detayenan. Djasabra anochi den kaya ku tin pasoi di Misi Playa a surgi un pelea formal unda tres mucha hòmber a bringa ku un otro mucha hòmber te ku lo haya un hinká den su lomba. Mesora vários patruya di Oranjestad a keda dirigí na e sitio i na yegada di patruya a bin enkontrá ku solamente un mucha hòmber den e kaya patras di Ex Favorito. E víktima a informá polis ku un grupo di tres mucha hòmber a bringa kuné i tambe a hink'é ku arma blanko den su lomba. Mesora un búskeda pa e tres mucha hòmbernan a kuminsá, pero esaki tabata sin resultado. Ambulans a keda informá di e kaso aki i a presentá na e sitio kaminda paramédikonan a brinda asistensia médiko i despues a transportá e hóben pa hospital unda lo haña tratamentu médiko avansá. Djadomingo anochi na Sentro di Hustisia agentenan polisial sintá paden a skucha un desordo dilanti i momento ku bai investigá a bin enkontrá ku un hòmber tur na sanger. Debí ku e hòmber tabata poko agresivo e polisnan a haña nan mes ta bui e hòmber aki na stul. Ambulans a keda solisitá pa presentá na Sentro di Hustisia i miéntras ku tabata sperando ku ambulans yega e dicho hòmber a indiká na polis ku ta un grupo di hòmber lo mester a bringa kuné. Na yegada di paramediko a stabilisá e hòmber i mesora a transport'é pa hospital unda lo haña tratamentu médiko avansá. Algun ratu despues di e sosedido na Sentro di Hustisia, un grupo di persona a yega warda di polis. E grupo aki tabata e personanan ku a mira kon algun hòmber a bringa ku e víktima ku ambulans a transportá pa hospital. I segun nan a indiká na polis ku nan a bai brinda yudansa n'e hòmber pero durante esaki e hòmber esta e víktima No mester a pasa un man den glas di auto di un hende i a destruí esaki. E grupo no a keda kontento ku esaki debí ku ta yuda na bai yuda pero e hòmber a hasi e akto aki. Polis ta tuma denunsia i informá richèrshnan di e kaso aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y den fin di siman a tuma lugar dos marcha. Un di e iglesianan uní na Aruba pa entrega un lista di firma contra matrimonio di e mesun sexo. Y e otro marcha a tuma djasabra den Caya Grandi Kaminda e multitut a kana pa sostené diversidat. Aldrich Werleman ku e detayenan. Den fin di siman un multitut a sali riba kaya rumbo pa bestuurskantoor ku un manifiesto den man ku entre otro ta protehá un matrimonio, famia i siguiente generashonnan. Marcha Pro Famia a entregá e manifiesto na minister Geoffrey Wever i minister Ursell Arends. Kiko nos por hasi ainda? Nos ta kere ku gobièrnu i parlamento tin Armanan ainda, herramientanan ainda disponibel pa hasi hopi, hopi pa protegé i preservá matrimonio den su forma manera Dios a kre'é. Dilanti di nos aworekiná nos tin un proseso di kasatsi kontra di ehekushon, implementashon di matrimonio di mesun sekso i teniendo na kuenta ku ya Aruba kaba a krak e matrimonio, ya tin un deuk na dje kaba, nos ta yam'el e union sivil. Ya Aruba hasi algu. Tambe tin un lei pendiente pa legalisá, redefiní matrimonio pa inkluí e mesun sekso den dje, i esaki aki nan mes den nos propio parlamento. Den desèmber aña binti 22 Hof a dikta pa nos. riba nos parlamento di un forma raro ku e matrimonio di mesun sekso mester wòrdu establesí. Anta kinan ta kaminda gobièrnu dis pa duna un tiki de historia a disidí di bai kasá si kual nos ta hopi kontentu kuné. I einan nan mes a nase un inisiativa pa kuminsá un akshon di firma pa midi kiko sosiedat ta pensa over di esaki. 18,000 firma ta representá 90% di e votonan ku mep a haña den 2021. E ta 100% e votonan ku avp a haña den 2021. E ta 126% mas di e som di tur e partidonan chikito ku awor aki ta sinta den gobernashon, aki i aya. Den total e ta 35% di tur e partidonan ku a haña voto i ta sintando awor aki aki i aya. Seguramente e kantidat di firma aki no ta un menoria. Kiko esaki ke men? Ku hendenan di e sosiedat aki 18 aña bai ariba i nos tin 16,313 sertifiká no kier pa Hof disidí pa nos den formanan raro kon matrimonio tin ku bai si òf no. Nan no kier matrimonio di e mesun sekso. Vice Prome Minister Ursula Arends a indiká ku gobièrnu ta skuchando di tur banda pa asina yega na un konsensus ku lo benefisiá tur grupo ku ta protehá nan derechonan na Aruba. Gobierno di Aruba lo para na banda di tur grupo cu nan derecho ta wordo mina. Nos lo sa pa respeta esaki y sali na balguardia di cada un di nan. Nos ta ricibi boso manifesto y nos lo comparti esaki den Conseho di Minister y e lo ricibi su atencion apropia. Mescos cu tur otro grupo, nos lo ricibi tambe y lo scucha for di nan y mi ta spera cu no solamente Gobierno di Aruba, pero Parlamento di Aruba tambe lo sa di scucha boso bos y ora nan trata e ley aki, nan lo sa di escoge loke e pueblo di Aruba ta desea. Di otro banda, djasabra tuma lugar e Caminata di Diversidad organisa pa Fundacion Orguyo y segun presidente di e fundacion, E meta i mensahe di e kaminata aki ta hopi fásil pa komprondé. Ta dos adulto ku ke organisá nan bida. Estado di Aruba ta brinda esaki na otro parehanan, pero miembronan di nos komunidat no tin e posibilidat ei. I esei ta e loke nos kier a krea, un igualdat kaminda ku tur hende tin akseso pa lokual Aruba ta brinda nan kaba. I den multitut Telenoticia a topa ku tres dignitario ku a uni na e marcha pa mustra ku e komunidat mester keda diversifiká ku leinan ku ta benefisiá no solamente inklushon i igualdat, sino tambe ta respetá opinion di un i tur na Aruba. Nos ta awe pa rinda sosten na e grupo, na e LGBT community, pero mas ku tur kos nos kier pa esaki tambe biba den un forma di armonia den nos komunidat. E bonita di demokrasia ta ku tur hende tin espasio pa asina ki nan ekspresá nan sentimiento òf nan opinion i esaki ta e derecho igual ku ta biba den nos komunidat. E propósito pa mi ta uno ku bo tin ku mustra otro hende ku bo sa bo no mester ta homoseksual òf parti di e komunidat pa ta un aliado, pa sinti ku nan tambe meresé tur derecho ku bo por tin. I ami ta den un posishon ku mi por yuda bringa for di e posishon ei. Si ami por yuda, anto laga un mihó mundu atras ku mas inklushon, mas akseptashon, mi ta bai hasié. No tin duda over di esei. Nos por tin diferensianan di opinion. Ta importante pa nota ku mayoria di e paisnan den Sur Amerika ya kaba tin igualdat matrimonial. Hopi pais den Karibe kaba tin ele, tur pais den Nort Amerika tin ele. Dus eigenlijk nos ta kanando atras. E no ta algo ekstremo, e no ta un henda urgente. Tin mas ku 17 aña ta bringando pa igualdat matrimonial i awor finalmente nos ta yegando e final. Tin dos kaminda, dos proseso andando, esun parlamentario, e wetvoorstel, i bo tin e kaso tambe ku lo wòrdu tratá na Hoge Raad otro siman di Fundashon Orguyo. Entonces ta un kulminashon di un lucha di mas ku 17 aña. I mi ta komprondé e puntonan religioso, e nan no ta papia pa tur denominashon, nan no ta papia tur religion, tin pastornan tambe kinan, tin denominashonnan kristian ku ta na fabor di inklushon, pero nan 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 opinion tambe mester wòrdu respetá. Despues ku matrimonio igualitario bira ya lei na pais Aruba, nan ta konservá tur derecho pa sigui ku nan doktrina, pa. Pa, ya, mi ta, pa, como mi ta bisa, pa nan exclui of apunta cu nan no ta di acuerdo cu loke sea, nan no ta perde yun libertad. Y esey ta e diferencia grandi. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y ora nos bolbe, den futuro scolnan di medicina lo ricibi un acreditacion pa garantisa calidad den enseñansa. Y tambe exitoso conferencia, Hombernan ta marca diferencia. Nos ta bek aki un rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Hmm, esei ta pa bo. Mira aki. This one. Hai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Eh, gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Televidente danki pa keda ku nos. Minister di Turismo y Salubridad Publico Dangui Oduber ta presenta siguientemente su resumen di siman, cuminsando Meerjaren Financieel Kader hunto cu AZV como tambe a asisti na e celebracion di cumpleaños di señor Michael Cuperi, un pionero den nos turismo. E siman aki un bia mas nos ta tin un siman ocupa di trabou productivo pa Ministerio di Turismo y Salud Publico. Nos tabata presente na e presentacion di e Meerjaren Financieel Kader cu a wordo presenta pa Ministerio di Salud conhuntamente cu AZV. Algun luna patras nos a firma un zorgakkoord cu ta pa prome bia den historia nos a firma un zorgakkoord y un di e temanan cu a wordo trata den e zorgakkoord aki ta cu nos ta bay traha riba un modelo financiero pa asina nos por maneha nos gastonan di cuido mas miho y haci proyeccionnan pa futuro Kiko ta e decisionnan cu nos mester tuma pa nos por keda garantisa cu azv ta keda sostenibel? Ta un modelo cu a wordo diseña pa profesionalnan local conhuntamente cu un professor den cuido medico di Hulanda, señor Patrick Jursen. Sigur nos ta hopi satisfecho cu e resultado di e modelo aki di e meerjaren financieel kader cu a wordo presenta na henter e sector di cuido, algo sigur cu ta bay yuda nos maneha nos gastonan hopi mas miho. Tambe nos tabata presente na e celebracion di 96 aña di señor Michael Kiperi, cu ta un pionero den nos turismo, cu ta un di un di e prome directornan di nos oficina di turismo den añanan 50. Na mes momento nos a dun'é un reconocimiento y un homenahe tambe bon mereci pa tur loke el a haci pa nos turismo, pa prepara un bon base, un bon fundeshi cu awe nos tur ta gozando gozando di dje, cosechando hopi exito pa nos turismo y tabata na su lugar pa duna señor Kiperi un reconocimiento hopi bon mereci y gradicié pa su contribucion na nos industria turistico. Y durante un conferencia di prensa, Minister di Enseñansa Endy Croes, Señora Loma Parkins, directora di CAAMPHP y Minister di Salubridad Publico Dangui Oduber a firma un acuerdo pa asina apunta e organo di acreditacion di CAAMHP pa acredita scolnan di medicina cu ta establece nan mes na Aruba pa garantisa e calidad y nivel di educacion. Anteriormente nos tabata traha cu dos organo di acreditacion, uno di Merca, ECFMG, uno di Inglatera, ACCM, y awe nos a cera e di tres acuerdo cu CAMHP, cu ta un organo di acreditacion di Caribe, cu na e momento aki ta hopi importante pasobra esaki ta duna nos Un di tres opshon pa asina e skolnan ku kier establesé nan mes na Aruba wòrdu kontrolá, wòrdu supervisá. Gobièrnu di Aruba haña un mihó bista di e kalidat di edukashon i una bes nan haña green light nan por establesé nan mes na Aruba. Keme nos ta konsiderá e MOU ku a wòrdu firmá awe unu hopi importante pa asina nos por mantené E standaard di educacion cu ta wordo duna pa e scolnan di medicina na Aruba, paso loke bo no kier ta pa scolnan di medicina bin establece nan mes na Aruba, cu nan no ta cumpli cu e exigencianan, nan no ta cumpli cu e standaardsnan y ta scolnan cu no ta acredita. This is a milestone occasion for both the government and for the accrediting agency. There are a number of medical schools here in Aruba whose programs need to be accredited. This is important for the students who study here and who wish to proceed to the United States for further training or to enter into residency programs, for which it is important that they graduate from a program which has been quote unquote appropriately accredited. With our international recognition status, we are considered appropriate to accredit the programs in the Caribbean region. We have had similar arrangements with the government of Curacao and the Dominican Republic. And of course, we have an intergovernmental agreement with all the Carib members of the CARICOM group, all the English-speaking Caribbean. This really is indeed a milestone occasion for both CAM and the government of Aruba, and we're very happy to be here. Ku e firmamentu aki, nan ta hopi konosí den e islanan Caricom di abla ingles. Kòrsou a firma ku nan algun luna pasá, Aruba tambe a subi e lista awor aki. I awor nan ta e instansia ku ta bai akreditá i kontrolá e universidatnan aki ku ta yega Aruba, nan ta haña un vestigingvergunning, Nan ta bai KVK, nan ta lanta un kompania i nan por operá. Pero tabata falta di e kontrol pa ku esaki. I nos ta hopi kontento pasobra ora ki tur e universidatnan na Aruba por apliká na CAMHP, nan lo bin riba lista unda CAMHP ta manda nan ekspertonan bin hasi kontrol na Aruba i zodanig akreditá nan. I ora bo por garantisá tambe ku tur e studiantenan ku ta bin for di rònt mundu pa e universidatnan aki Pa e opleiding di MD, Medical Doctor, una be nan kaba nan kuater aña akinan i nan tin e kontrol akreditashon di CAMHP, nan ta garantisá ku nan por drenta Merka i sigui studia, komo kiera ku Merka ta rekonosé CAMHP komo un di e outoridatnan pa kontrolá i akreditá opleiding di dòkter, entre otro. Pues esaki mi ta kere ta un milestone ku nos a logra pa Aruba den totalidat. Tur e otro universidatnan ku ta establesí na Aruba awor nan tin un kaminda pa kana pa asina wòrdu kontrolá i akreditá. I den fin di siman a tuma lugar den sala di IMAX, esta na Gloria The Movies, un konferensia organisá pa Fundashon Hende Hòmber. Aki ta trata di e konferensia Hòmbernan ku ta marka e diferensia, den kuadro di e Luna di Hende Hòmber. Un grupo grandi di oradornan a duna presentashon ariba e dia aki ariba e temátika rònt di e hende hòmber. A konta ku presensia di Minister Ursell Arends tambe ku a duna diskurso ariba e dia aki. E konferensia a kuminsá, nos tin hopi hende ku a bin bishitá esaki. Pero nos ta masha agradecido tambe cu Su Excelencia Ursel Arends kende a bini y a hiba palabra tambe y a felicita e directiva y cu ta contento cu e trabou cu e fundacion ta desplegando y e ta tambe la trece den su discurso caminda e importancia di e hende homber pa marca diferencia. Pasobra esey ta algo hopi importante cu bo norma y balornan ta na su luga y tambe cu bo tur loke bo haci bo ta haci cu un amor incondicional na bienestar di e comunidad. Nos tin cu bisa tambe cu awe mainta nos tin e hobennan di Parlamento Hubenil cu tambe ta como boluntario cu ta asisti nos durante e actividad aki. Nos tin shete orador cu ta bay hiba palabra. Awe mi a papia pa e seminario di Fundacion Hende Homber. Mi ta tin e gran honor pa ta e keynote speaker na unda mi mi a mi eigenlijk mi a purba di papia over di emocion y maneha stress. Anto pakico e tema ey? Pasobra mi ta ripara cu nos hombernan no ta bon den reconoce nos emocion, papia over di emocion, pero tambe sa ki nos tin cu haci cu e emocion na momento cu e ta birando di mas. Anto mi focus di mas importante ta ta e emocion miedo. Pakico miedo? Pasobra miedo eigenlijk Ta e emocion cu ta influencia nos mas pa haci conan bon of pa haci conan malo. Y vooral na Aruba mi ta ripara cu e emocion ey ta un emocion cu nos no ta reconoce, nos mayornan no a lanta nos ta reconociendo e y vooral eigenlijk vooral nos hombernan a siña pa pone e emocion miedo un banda. Eigenlijk nos tur a siña via nos mayornan cu e no ta ok pa bo sinti miedo, anto kico nos a haci ora? Nos a cambia e miedo haci'e den rabia. Anto rabia ta pone ku bo ta haña problema ku bo hendenan den bo vesindario, ku komunidat, etsetera, etsetera. Dus ami lo kier pa nos rubiano siña rekonosé e emoshon miedo hopi mas mihó, pasobra asina mi ta kere nos ta evitá hopi mas problema pa nos mes. Sigur, ami komo minister na e último dos añanan kaba ya mi a kompartí ora nan a selebrá i sostené e konferensianan aki i awe nos ta kinanan pa selebrá huntu ku Fundashon Hende Hòmber, selebrá hende hòmbernan ku ta marka e diferensia i durante mi diskurso awe mainta mi a sa di elaborá tambe pa splika asina ku hende hòmber por marka diferensia den diferente forma i komo tata di famia mi mes ta inkulká e balornan akinan tambe den den mi propio bida diario mirando ku mi tin un yu hòmber di di diesshete aña ku ta wak ami tambe komo ehèmpel i mi mester ta un mihó ehèmpel pa asina kinan nan gui'el tambe den su bida, pa ora e bira un hende hòmber, e tambe tin e balor i normanan inkulká den su persona. I esaki ta e tarea ku Fundashon Hende Hòmber ta hasi, pa asina kinan inkulká balor i normanan den e hende hòmbernan den nos komunidat. I mi sa ku e fundashon tin nesesidat pa sigui ekspandé i esaki ta kosnan ku vanuit gobièrnu di Aruba nos lo kolaborá ku nan pa asina kinan Nan por logra nan meta i mas ku tur kos e meta ku nos tin tin ku nos tur tin komun pa sigui brinda e servisio na hende hòmbernan ku mester di esaki. I mas a keda otro fin di siman eksitoso pa e Open Dag di Instituto Pedagógiko Arubano. Tambe nos ta mustra bo kiko tur abo por haya na Flora Boutique. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Den e mundu di lei di kompetensia, un meta krusial ta pa kombatí formashon di kartèl. Kartèl ta stroba kompetensia hustu dor di konspirá huntu en bes di kompetí ku otro. Kompetensia ta floresé ora kompanianan ta kompetí aktivamente pa gana e lealtat di e konsumidornan. Kompetensia husto ta resultá den mihó produkto, preis mas abou i asina ta benefisiá e konsumidó. Pero ora komersiantenan ta konspirá huntu en bes di kompetí ku otro, nan ta forma loke nos ta yama kartèl. Miembronan di un kartèl ta partisipá den diferente kondukta antikompetitivo, manera stipulashon di preis, divishon di merkado, manipulashon di destaho i interkambio di informashon komersial sensibel. Stipulashon di preis ta un akuerdo, verbal òf eskrito, entre kompetidornan pa hisa, baha òf mantené un preis na sierto nivel. Akuerdonan asina por hisa preis, limitá òf asta prevení kompetensia. Ademas, kartelnan por eliminá konkurensia dor di dividí merkadonan òf klientenan entre nan mes. Esaki ta limitá selekshon di konsumidor i oumentá preisnan. Manipulashon di destaho ta tuma lugar ora kompanianan ta konspirá ku otro den nan oferta riba invitashon di un destaho. E kartel ta manipulá e proseso di destaho pa eliminá kompetensia i hisa preis. Miembronan di un kartel por interkambiá informashon komersial sensitivo pa purba antisipá e akshonnan di e otro miembronan. Interkambio di informashon komersial sensitivo por limitá kompetensia. Aruba Fair Trade Authority ta kondusí investigashonnan pa deskubrí akshonnan ilegal di kartel. Nan por imponé sakshon manera but te ku un mion florin òf den algun kaso 10% di entrada total di e aña anterior. Pa raportá kondukta prohibí òf pa haya mas informashon, bishitá afta.aw òf manda nos un email via info at afta.aw. Aruba Fair Trade Authority ta krushal pa kompetensia husto i protekshon di e konsumidor. Ban sigurá un merkado husto pa un i tur. I Su Altesa Real Prinses Beatrix a yega awe na nos hermana isla Kòrsou pa un bishita di tres dia ku tin komo tópiko Dutch Caribbean Nature Alliance. E eks hefe di estado i aktual prinses a yega Kòrsou ku un buelo di gobièrnu hulandes i a keda risibí pa gobernador di Kòrsou i promé minister interino di Kòrsou. Nos koleganan di Tele Kòrsou a manda nos e siguiente imágennan kaminda nos ta wak prinses bahando for di e avion di gobièrnu hulandes i saludando dignatarionan di Kòrsou. Prinses Beatrix su agenda lo start mañan mainta na e isla kaminda lo hasi akto di presensia na un kongreso organisá pa DCNA i tambe lo hasi un rekorido den e museo di e Landhuis i lo atendé un lès edukativo ku un grupo di mucha di skol básiko. Su Altesa Real lo bishitá vários fundashon, komo tambe lo atendé un sena ku dignatario i invitadonan na Kòrsou. Djaweps, nuebe di novèmber, Prinses Beatrix lo sigui ku su bishita na Aruba, ku lo terminá dia dies di novèmber. I durante fin di siman ipa a tene nan Open Dag unda a promové e opleidingnan ku lo tin disponibel pa binti 24 i binti 25. Bertson Boekhout di ipa a komentá ku tin un grupo grandi di persona interesá den opleiding di leerkracht primair onderwijs. Komo tambe a kompartí informashon tokante opleiding di PDG, ku ta un opleiding pa personanan ku tin vooropleiding, sea un hbo òf masters. Bertson Boekhout ta elaborá. Nos ta tene nos open dag y nos ta bezig cu diferente sesionnan promoviendo e opleidingnan cu nos lo start den e añanan benidero. Pa cu binti 24 nos lo start cu leerkracht primair onderwijs y esey ta caminda cu nos ta duna informacion general y laga e interesadonan pasa tambe un recorida di kico ta mas o menos loke nan por expect den e opleiding, pa hay un taste di di loke cu ta ofrece akinan den e opleiding akinan di primair onderwijs. Y mi mester bisa cu e prome sala tabata yen, nos tabata te den e local grandi, hopi pregunta, hopi entusiasmo di e e candidatonan cu ta interesa pa cu e opleiding akinan. Nos tin tambe informacionnan tocante PDG, cu ta un opleiding pa hendenan ku ta ya kaba tin un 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 vooropleiding, sea nan tin un hbo of un master kaba i semper nan a pensa bo sa lo ta bon pa mi bai hasi algo ku esei pa duna les den e vak einanan. Pa ku nos 21 plus toets, esei ta ora ku bo no tin un havo of un vwo of un mbo nivel kuater diploma, pero bo tin 21 aña bai ariba, bo por aplika pa e tèst akinanan. E tèst akinan nos ta tèst pa ku matematika, hulandes i mens en maatschappij riba nivel di havo. Si bo hala e tèst akinanan tambe bo por drenta den un di nos initiële opleidingennan ku nos tin ta start, un di nan ta e primair onderwijs opleiding. A duna poko informashon awe riba dje ta un opleiding ku nos ta bai start na binti 25. Nos no tin ki trempan pa esaki, pero pa e ku son di e interesnan entre nos kandidatonan ku ta interesá Ta e opleiding di Bachelor Nederlands als Vreemde Taal. Esei ta un opleiding pa duna e idioma Hulandes den nos skolnan. Nos tin e opleiding ei aktualmente kaba na ipa. Nos a draai e na 2015 kaba nos a draai un tanda, na 2019 nos a draai un otro grupo. 2022 nos a start ku un otro grupo i awor aki nos ta pensando pa start na 2025 atrobe ku un grupo di esaki. I asina tin riba diferente areanan tambe pensamentu pa bin ku diferente opleidingnan segun e nesesidat ku mester na Aruba. Y den fin di siman, riba djabierna tres y djasabra cuatro di november, a tuma lugar e Aruba Fashion Week 2023. Evento aki a tuma lugar na Marriott Aruba y a showcase un coleccion grandi di e pañanan di moda den un ambiente cu hopi energia y creatividad. Claro cu si y nos di Telenoticia ta ta presente na evento aki pa presencia y captura momentonan cu modelonan a cana riba e pasarela y revela e bunita productonan di e diseñadornan. Siguientemente un compilacion di e mihor momentonan di Aruba Fashion Week 2023. Somos una semana llena de moda. El día eh, empezó ayer en una cena en Calla Restaurant con más de 45 diseñadores que estuvieron aquí con nosotros. Sigue hoy viernes y sábado eh, aquí en el Aruba Marriott Resort, que es donde estamos ahora. Continúa en el Ritz Carton el día de domingo, donde vamos a tener todas las colecciones y vamos a poder eh, comprar todo lo que vimos by right of the runway, todo lo que vimos en las pasarelas. Loke ta hopi importante, mi ta showcasing coleccion Herencia 2023. Aña pasa na 2022 mi a lansa un coleccion di joyeria inspira door di pinturanan di indjannan di Aruba. E aña aki mi ta extende e coleccion y tambe amplia e coleccion basa riba tegelnan Rubiano y asina trece pa prome biaha productonan nobo, liñanan pa mi marca cu ta nobo, manera paña pa hende homber, paña pa hende muhe, joyeria, accesorios y tur cu mensahe, tur cu nificacion, trahando cu Rosabel Illes den diferente poemanan y tambe diseñonan traha na Aruba. pa nos localnan y mustrando cu nos tambe por trece un marca autentico y sofistica. Mi coleccion awe ta un reflexion di e rosa cu ta bloom pa spring y summer y e tin e tokenan di aire liber di Aruba. pero den tononan hopi mas serio. Y cu mi tradicional di preto cu blanco ta combina y lo resalta riba e pasarela awe. Y recientemente Fleur Boutique and Studio a habri nan porta na Metro Mall na ex Sasakiweg, un tienda pa nos hende muher cu diferente variacion di paña y mucho mas. Nos di Telenoticia ta presente na e opening di Fleur Boutique and Studio y Shannon Henriquez ta elabra mas ariba kico e tienda aki tin pa ofrece na nos hende muher. Fleur Boutique and Studio ta ofrece un variacion di diferente. Bisti pa nos damasnan diferente size. Mi ta focus riba e plus size ku ta mi klientenan ya semper pa keda kumpra serka mi. Nos tin pañanan ku ta bini di Italia, nos tin pañanan ya di diferente wholesaler. Y mi mesun persona ta handpick mayoria di e itemsnan y e idea ta pa cada cliente cu bishita nos sali satisfecho y ya nos tin hopi repeat clients. Ya, awor aki oficial mi a habri akinan pero semper mi a keda den e business di diferente bisti, articulo y ya esey a leid cu awe exitosamente mi ta habiendo Fleur Up Boutique and Studio. Mi persona ta invita e pueblo di Aruba pa pasa bishita Fleur Up Boutique and Studio. Nos ta aki na Metro Mall. E ta un mall nobo. E mall aki ta keda banda di Taco Bell riba Sasaki. Y nos ta habri tur dia di sheto, sorry, di dies or te cu sheto or di anochi. Riba djadumingo nos ta cera. Y siguientemente un informacion importante di Toyota riba e recall mundial di Takata Airbag. Tuma bon nota di esaki. Mundialmente Toyota ta haci un yamada di recall pa e Takata Airbag. Esaki ta e recall mas grandi na mundo den e industria di auto. Seguridad ora di maneha ta sumamente importante pa nos na Toyota. Y p'esey nos ta ofrece tur doñonan di auto Toyota cu ta afecta pa cu esaki pa nos cambia e airbag aki mas pronto posibel y completamente gratis. Laga nos yuda bo pa asina por wak si bo Toyota tambe ta afecta cu un Takata airbag. Por fabor, manda nos un potret di bo VIN, e number di chasis di bo auto y mand'é na nos WhatsApp, 594 7080 y asina nos lo por confirma si ta necesario pa reemplasa bo airbag y e ta completamente gratis. Takata ta un airbag hopi peligroso. En bes ku e airbag aki ta aktivá pa yena i protehá, e ta eksplotá ku pidanan di metal ku konsekuensianan fatal. E Takata airbag a kousa morto di vários persona kaba. Verifiká i kuminsá pa skedjul bo reparashon awe. Pasobra te ora ku e airbag aki ta kambiá, bo ta pone bo mes, bo kasá, bo yu, bo amigu òf amigonan òf kualke persona ku ta ku bo den outo, nan bida ta na peliger kada biaha bo ta manehá e outo. Nos sa ku bo ta okupá, nos sa ku esaki ta inkonveniente, pero nos a tuma e medidanan nesesario pa hasi e proseso aki uno mas fásil i liher posibel. Si bo no por bin serka nos na nos garage, nos tambe por bin serka bo unda ku bo ta, na bo location i kambia e airbag on the spot. No tuma e risiko aki, ban drecha esaki, pasobra bidanan ta depende di esaki. I esaki no ta solamente un recall, pero e ta un crisis di seguridad publico. Y aki un rato den deporte Sport United ta cla pa estrena uniform nobo den temporada nobo di futbol. Y den internacional indiscutibelmente Max Verstappen ta e ganador di e Grand Prix di Formula Uno. Tur esakinan mas na caminda. Wak Pre-Finals live for di bo cas. Forma bo grupo di amigo, colega y famia y disfruta di cuater anochi di Aruba Kaiso en Soca Monarch. Dia shete, ocho, nuebe y dies di november, Aruba y mundo henter lo ta den gara di musica, ambiente y suspenso pa esa ken ta pasa p'e final. Ke men nos por wak di Kòrsou, Hulanda i Boneiru tambe? Yes! ACSM Pre-Finals from Aruba to the world live via Tele Aruba, YouTube, Facebook di Elite Studios y Stichting Musica. lelo. Desayuno di Wendy's y tin webo fresco. Spera dede ta pasó esei? Bo cuminda si. Oh, trempan awe. Anto completo. Desayuno cu breakfast ta mesco, pero webo di Wendy's ta otro. Shete pa djesun sende, mihor breakfast Wendy's tin ne. Lelo lelo, breakfast di Wendy's si ta mihor cu di bo, mihor cu di bo. Wendy's, different inside and out. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahador ta pa bo. Check it out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahador app, wak pa bo tine. SVB, siguridad pa Aruba su comunidad. Presenta Deporte den Accion. Televidente danki pa keda ku nos. Den fin di siman a tuma lugar e apertura pa loke ta trata e Winter League 2023 di Pro Line Baseball Aruba. Nos di Telenoticia to ta presente na e apertura aki y Commissioner di Pro Line Aruba Baseball, Señor Kevin James ta elabora mas ariba e opening. Nos a cabi cuminsa nos tin nos wega internacional Aruba versus Curaçao y e ta bayendo den bon bataya akinan den Liga 40 y despues nos a cuminsa cu nos display cu tur nos 11 team mustrando e poder cu nos tin ariba e baseball awor aki cu ta tur hende ta yegando caba bo mesa banda ta on ey ey ambiente ta infatal Pro Line Baseball ta on y esaki ta e comienzo djabièrnè awo. Ku ta bin dia dies nos ta bai tin e gran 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 dia mes di Proline unda nos ta bai ta prome biaha den historia un Major Leaguer ku ta di Aruba mes lo bai hasi su debut kinan ariba nos tira bek. Despues ku el a kabi firma e no por a hunga mas, awo ta e dia ku e por hunga bek na Aruba dilanti su publico. Kinan ta bai ta rant rant pa esunnan ku yega e prome mil. 500 t-shirt, lo paña bo t-shirt, bo ta haña tur kosnan kortesia di Chadwick. Well, mi kier a bisa danki na full Aruba kompleto ku ta sostenendo Proline Baseball. Tambe nos kier a bisa nos sponsor ku ta Seitar i tambe ku Aruba Eagle Resort. Tambe full mi team ku ta kinan, FFD, Loto pa reporte, Minister di Deporte, tur hende ku ta yudando tiki tiki, tur e hungadónan tambe ku ta kinan, tur e scoutsnan ku ta wak, tur hende rònt di mundu ku ta hasi Proline pa di dos aña asina eksitoso i hopi grandi. Ke men, awor ta di dos aña, otro aña ta di tres aña. Woo! Los go Wancho! Eh eh! Na sele mi ta baila morela pa man tur y anto mi ta besnan. Mi stima bosnan, baseball ta bek na Aruba. E Sport Club United celebra e bautismo di e uniform pa temporada nobo di futbol cu ta bay cuminsa. Presidente di e club, Eric Tromp ta indica cu e team ta entusiasma y bon prepara pa enfrenta cualkier team. Awe nochi ta e hungadónan di divishon di divishon uno a batisá nan uniform. Nos tin un tim hopi bon ku ta multikultural, diferente hungadó di diferente kaminda, por a wak algun hulandes aden, algun spañó. Nos ta hasi todo por todo e aña aki pa hunga un bon temporada. Y mi ta kere esey lo hiba e club tambe su nomber dilanti. United ta un team cu tin basta aña, fe di 2014 ta existi. Mi mes ta nobo den United, awo kinan mi tin un aña of e aña aki como president nobo di United cu tin hopi ideanan. Anto nos a instala tambe un directiva nobo cu ta existi di tambe miembronan cu a keda existente y tambe algun miembro nobo. pa duna e team un boost pa nos por tòg logra tur nos metanan ku nos tin dilanti. Mi tin ku bisa ku e direktiva United ta un direktiva hopi aktivo, tur e miembronan di direktiva ta hopi aktivo, nan ta yuda den e team, yuda den e muchanan pa asina e team por progresá huntu. Kuminsá aña pasá nos a introdusí dos team nobo aña pasá ku nos no tabata tin promé ku ta U nuebe ku U diesun i awor nos tin U shete tambe, nos a kuminsá ku e chikitonan U sinku. E intenshon ta pa kuminsá ku e muchanan di chikito pa forma nan den futbòl, tòg futbòl ta un manera Pa forma yuda forma e muchanan tambe, kita nan fe kaya y asina forma bon hungador di futbol pa nos Aruba, pa e futuro di Aruba tambe. Den bida bo mester un balans, manera bo ta bisa, e parti spiritual, e parti fisico mester ta den balans. Si esei no ta den balans naturalmente bo no ta duna todo por todo, pasobra si Mentalmente bo ta leu, mentalmente bo no ta bij, konan ta preocupa bo. Dus e well-being di e hungador ta hopi importante. Mi a tuma nota mes cu awe awendia tambe tin un curso ongoing di di AVB cu ta duna e parti ey. Dus e parti fisico, pero tambe ora mi ta wak den e slidenan ta papia di hopi di e parti mental di e hungador tambe cu ta hopi importante pa e hungador anto por duna di su parti completamente pa aporta na e futbol. Y den nos segmento internacional, Max Verstappen ta gana e Grand Prix di Formula Uno na Sao Paulo, Brasil. Ademas na Turkia, Secretario di Estado di Merca, esta Antony Blinken, ta analisa esfuerzonan pa amplia ayudo pa Gaza. Y tur detaye ta den preparacion pa e cop 28 cu lo tuma lugar na Dubai for di 30 di november pa 12 di december 2023. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Max Verstappen se vio presionado durante una solo vuelta por Lando Norris, pero una vez que el holandés pudo mantener su ventaja, se alejó rápidamente y ganó cómodamente la carrera en el legendario circuito de Interlagos. Norris terminó segundo y sumó un punto adicional por la vuelta más rápida del día. Las fuertes emociones se vieron en el duelo de Fernando Alonso y Sergio Pérez. Checo adelantó al español en la vuelta 70, pero el bicampeón del mundo remontó en la última vuelta y logró un cupo en el podio al terminar tan solo 53 milésimas por delante del mexicano. Lance Stroll quedó en el quinto puesto al frente de Pierre Gasly y el fenomenal Lewis Hamilton. La Fórmula 1 volverá a enganchar el próximo 19 de noviembre en Las Vegas, con un, con un Verstappen que seguramente querrá ampliar su leyenda en una temporada en la que todo le salió casi a la perfección con 17 triunfos. Regresamos al estudio más rápidos que el holandés. Reportó desde Sao Paulo, Brasil, Dan Sister para Telearuba. La COP28, que se va a celebrar aquí en Emiratos Árabes Unidos del 30 de noviembre al 12 de diciembre, va a presentar la conclusión al primer balance global en materia de acción climática en un momento crítico para el planeta, ya que se pretende evitar a toda costa que la temperatura media de la Tierra sobrepase los 1,5 grados centígrados por encima de los niveles preindustriales. Emiratos Árabes Unidos ha anunciado que va a invertir 50.000 millones de dólares en energías renovables durante los próximos siete años como parte de su plan de transición energética y para cumplir su compromiso de lograr la neutralidad climática en 2050. Hoy nos encontramos en la ciudad de Masdar, en Abu Dhabi, un proyecto que pretende demostrar que un entorno urbano sostenible con cero emisiones y eficiencia energética es posible. Marta Pérez Cruzado de la Agencia de Noticias de Emiratos One para Tele Aruba. Este lunes, el secretario de Estado de los Estados Unidos, Antony Blinken, se reunió con el ministro de Relaciones Exteriores de Turquía y después de esta reunión que se llevó a cabo en medio de masivas protestas en contra del diplomático estadounidense, aseguró que había logrado llegar a acuerdos parciales con algunos de los líderes en la región. Tras haber visitado Israel, así como el fin de semana, se reunió con los ministros de Relaciones Exteriores de Egipto y Jordania en Amán. la capital de Jordania, y también de haber visitado de manera sorpresiva Irak y Ramallah, la ciudad en Cisjordania donde se encuentra Mahmoud Abbas, el presidente de la autoridad palestina. Durante estas visitas se habló específicamente acerca de la importancia, según Blinken, de que Abbas y la autoridad palestina jueguen un papel importante en la reconstrucción de Gaza después de que termine la ofensiva militar por parte de Israel, la cual ha sido cuestionada fuertemente por los líderes del mundo árabe y que ha llevado a que países como Jordania y Egipto remuevan a sus embajadores en Israel. Mientras tanto, Blinken indicó que en los próximos días se podría dar a conocer importantes avances acerca de la ayuda humanitaria que podría estar entrando a Gaza, mientras todavía hay cuestionamientos acerca de la acción militar que continúa ejecutando Israel. Esto, algo que se le ha pedido a Estados Unidos, lleve a una posible mediación para un cese al fuego. De acuerdo al primer ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, esto no sucederá mientras Hamás continúe siendo una amenaza y al mismo tiempo aseguró que esto solamente podría llegar a darse si se libera a todos los secuestrados. Formosela Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi, pero sigui den sintonia di Telearuba pasobra un djis magia di Pasco ta cuminsa cu Xiomara y Ivo bibo for di Trash by Ronchi. Pasa un feliz anochi, te un otro bia.